Córka pastucha. W pewnym królestwie żył niegdyś król. Sprzykrzyło mu się być kawalerem i postanowił się ożenić. Długo wypatrywał, długo wybierał, nie mógł jednakże znaleźć narzeczonej, która byłaby wybranką jego serca. Pewnego razu pojechał na polowanie i widzi, pasie na polu bydło córka włościanina. Tak piękna, że nie opiszeż jej nawet w bajce. Innej takiej pięknej nie znajdziesz na całym świecie. Podjechał do niej król i powiada grzecznie. Witaj, piękna dziewico. Witaj, królu. Czyjaś ty córka? Ojciec mój pastuch, mieszka niedaleko stąd. Rozpytał się król szczegółowo o wszystkim, jak zą jej ojca, jak się nazywa ich wieś, pożegnał się i pojechał dalej. Następnego dnia przyjeżdża król do domu pastucha. Witaj, dobry człowieku. Chcę się ożenić z twoją córką. Wola twoja, królu. A ty, piękna dziewico, wyjdziesz za mnie, za mąż? — Wyjdę. — Tylko biorę cię z pewnym zastrzeżeniem, a żebyś nie ważyła mi się sprzeciwić ani jednym słowem. Powierz mi na przekór choć jedno słowo? Mój miecz, twoja głowa precz. Zgodziła się piękna dziewczyna. Król kazał jej szykować się do wesela, a sam rozesłał posłów do wszystkich sąsiednich władców, aby zjechali się na ucztę weselną. Zebrali się goście. Król wprowadził swą narzeczoną w zwyczajnym stroju wiejskim. No i co, mili goście, podoba Wam się moja narzeczona? Skoro tobie królu się podoba, rzekli, to nam tem bardziej. Wówczas kazał jej ubrać się w szaty królewskie i jechać do ślubu. Wiadomą jest rzeczą, że u króla wszystkiego jest w bród. Po ślubie zrobili ucztę wspaniałą, wszyscy jedli, pili i bawili się. Skończyło się ucztowanie, począł król, że swą królową w zgodzie i spokoju. Po roku urodziła królowa syna, wypowiada król groźne słowa. Syna Twego zabić trzeba, inaczej sąsiedni królowie poczną się śmiać, że całym moim królestwem zawładnie po mnie syn chłopki. Wola twoja, mój władco, nie śmiem sprzeciwiać się Tobie, odrzekła biedna królowa. Wziął król dziecko i rozkazał odwieźć do swej siostry, niech tam rośnie do jakiegoś czasu. Minął rok. Urodziła mu królowa córkę. Król znów wypowiada groźne słowa: Stracić trzeba i córkę Twoją. Inaczej królowie sąsiedni śmiać się będą. Że to nie królewna, lecz córka chłopska. Wola twoja, czyń co uważasz. Nie śmiem sprzeciwić się Tobie. Wziął król córkę i także odesłał ją do swej siostry. Od tej pory minęło wiele lat. Wiele wody upłynęło. Królewicz i królewna podrośli. On piękny, ona jeszcze piękniejsza. Drugiej takiej pięknej nie znajdziesz na całym świecie. Zebrał król swych najmędrszych ludzi, przywołał żonę i powiada: Nie chcę więcej z tobą żyć, ty chłopka, a ja król. Zdejmij szaty królewskie, wdziej ubranie włościańskie i wróć do swego ojca. Ani słowa nie powiedziała królowa: zdjęła z siebie bogate szaty. Wróciła do ojca i po dawnemu zaczęła wypędzać bydło na pole. A król zamyślał się z inną orzęć. Wydał rozkaz, ażeby wszystko było przygotowane do ślubu. Przywołał swą dawną żonę i powiada jej. Sprzątnij dziś ładnie u mnie w pokojach. Przywiozę dzisiaj swoją narzeczoną. Sprzątnęła ona w pokojach, oczekuje. Otóż przywiózł król narzeczoną. W ślad za nim zjechało się gości bez liku, siedli przy stole, zaczęli jeść, pić, bawić się. No i cóż, czy ładna jest moja narzeczona? Pyta się król pierwszej swej żony. Jeśli tobie, panie, podoba się, to mnie tem bardziej. Widzę, że masz dobre serce, rzekł do niej król. Gdzieś znowu swoje szaty królewskie i siądź obok mnie. Byłaś i jesteś moją żoną. A ta narzeczona to twoja córka. Ten młodzieniec to twój syn. O tej chwili zaczął żyć król ze swoją żoną, królową. Bez wszelkich podstępów. Przestał ją wyprobowywać i do końca żywota ufał jej we wszystkim. Jeśli się podobało, zapraszam. Subskrybujcie kanał. Poczytaj Mi Prosie tutaj na YouTube. Zapraszam Was także na Facebooka. Poczytaj mi prosie naturalnie. Lajkujcie i komentujcie. Hej!